Mwende mũsyaĩĩsya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ mũsyĩnĩ mũnene wa Masakũ, na ĩndĩ twĩtha tũineenania na mũndũ ũmwe ũkũnaa wĩa wa cyber, nĩ kenda atũelesye wĩa ũũ ũkũnawa ata na wĩthaa ũilyĩ ata. Nĩtawa Steven Mwema, kalĩvũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbee kya Wĩa nĩ Wĩa. Watinda ata? Natinda nesa. Ĩĩ. Yes. Ũmũnthĩ twĩthaa tũineenea maũndũ ma wĩa wa cyber. Ĩĩ. Yo ĩ, ve maũndũ maingĩ mũndũ ũtonya kwĩka. Idea, business idea ya cyber yaumanie na kyaũ? Business idea ya cyber yaumanie na interest ĩla naĩ nayo. Kuma nĩ secondary naĩ na interest ya kwenda ũmanya computer. Na namina form 4, nĩnekalile na ineka course ĩngĩ, but weethĩa nĩ ĩla course nakĩlĩte ũpushĩwa nĩ mũsyai. Wekie ĩva? Nekĩte MVE, Motor Vehicle Engineering, na namina Motor Vehicle Engineering, neewie ta na mbaka. Wathũkũma wĩa wote wa course ĩsu? Ndyathũkũma. Honestly, ndyathũkũma. But kuma vuvu, nathi Ilovi, na nathi Nairobi Technical, nambĩĩa ũsoma computer, nyie mwene ndisomethya. Nũndũ at that time naandĩkĩtwe wĩa wa ũta mavisa ama wa mũnyũ. Kwoou naumaa wĩanĩ na December ndithi vau Nairobi Technical. No ĩyo vu mwenganisyo Kariakoo. Kwa ndisoma, just nambĩĩie na packages. And then from there, nona vena advantage. Nĩ continue with the same course at a diploma level. Na naendeea. And then from there, ĩla nookie kũu Masakũ, that was the year 2009. Nooka neethĩa kũu Masakũ kũte andũ aingĩ mũno maĩ enhanced na IT. They were very few. In fact, yu tũinene kyaw'o, Masakũ 2009 andũ ala mekĩte IT, they were very few. Kwoou weethĩaa ya mantho nginya ũkamantha masukulu kũsomethya. And then ĩla nookie nasomethya sukulu tofauti, na our computer packages, tathi secondary school, ngasomethasya computer. Na i secondary no mbingĩ nũndũ nasomethasya Masii Boys, nasomethya Mwala School, noka nasomethya MIT, na noka ũsomethya school yĩtawa Eastern. Na namina ũsomethya Eastern, nĩw'o neewie IT yo mbene waĩlĩte etha wĩ self-employed. Nũndũ being employed nthĩnĩ wa IT wĩthĩaa ũkĩtĩte kũtũmĩka naĩ. Nũndũ wĩthĩaa nĩ skill ũ practice kwa mũndũ. And I decided now I have to be self-employed. Wamba kwandĩkwa kwa IT? Nĩtiyo singũkwĩa naandĩkiwe. Oh, lakini ndwaĩsa kwandĩkwa cyber? Ndyaandĩkwa cyber. Okay. Ndyaandĩkwa cyber. Kuma vuvu, nĩnamũie kwĩtha nĩ self-employed, and that was the year 2010. I decided now to be self-employed. Na netha nĩ self-employed, nambĩĩie na kacyber kaĩ ka computer ĩmwe. Mo, at that time, photocopy. Photocopy, yu eka ũkwona Machakos photocopy andũ mayĩkĩwa na 3 bob, 4 bob, 2 bob. Photocopy yaumaa 10 bob. Silingi 10? Silingi 10. Ĩmwe na nĩ tene. One photocopy. Oyu 2010 inaumaa mbesa isu. They were very few. Weethĩa na andũ anini ũtonya ethĩa maĩ na cybers. In fact, Machakos, cybers yaĩ mũonza ĩvinda yu. Na andũ ala maĩ na ii cyber, aingĩ makĩtĩte kũandĩkana. Na ala maandĩkanĩte masũkĩtĩte ũsoma computer packages. Kwoou weethĩa mũndũ takwa, nũndũ naĩ na more skills of the IT, nũndũ nĩna, at that time I had a diploma. Andũ nĩmethaa mesĩ nesa, the person to be referred. Kyaema. Kyaema tũcyber ii sitũ yu. Kwathi vaya Kamba Building Machakos, no iwĩthĩe mwanake vu wĩtawa Alex, ũisye kana nũtonya ũkũtethya. Mũno mũno syĩndũ ila syaemaa no ta syĩva? Ila, for an example, one, yaĩ KRA returns. Two, yaĩ kwosa KRA pin. Three, yaĩ kũregister mwalimũ nthĩnĩ wa TSC. Four, yaĩ kũseũvya certificates sya masukulu. Syĩndũ isu nĩsyaemaa andũ vyũ. And at that time, etha nũlilikana twauma 2010, 2011, 2012 nĩw'o innovation ĩla yaĩ ICT Authority ya Kenya, nĩw'o mookie mavingũa portals, governmental portals. Na weethĩa very few were enhanced on that. Yu kwoou weethĩa Andũ ala meethĩie matonya kwĩtha matonya ũlikana na portals sya serikali, oh, they were very few. Nakwa weethĩa naendete na digital. I was moving with the system, ũndũ kũilyĩ. Nũndũ ĩvinda yĩĩ tũyũkomina 2012, tũyũkomina system ya serikali ĩno ya, I think it's Kibaki. Tũyũkomina Kibaki nĩ kenda Uhuru malike. Nĩw'o Kibaki wokĩte na systems sya masukulu. For an example, nĩw'o kwokie na system yeetawa NEMIS. NEMIS yookie ĩvinda yu. Nĩ kenda ĩimplementiwe nesa 2013. Na very few people were, they knew how to register a learner in the NEMIS. Kwoou weethĩa alimũ, ona vaya kwa TSC, ĩla naminie etha nĩsĩkĩe nĩmarifaiwa makewa, etha ve kĩndũ enda ũthũkũmwa, enda kwa Alex Cyber, na nũkũũtethya. Okay. Na nĩũkũlya, we wekie kwamba ũthi nĩwe wasomea kĩndũ kĩngĩ tofauti. Ũtonya kwĩa ata mũsyai ũla wendaa kũdictate kĩndũ kĩla kana kake kosomea, kĩla katekwenda? Ndonya ũmwĩa kĩndũ kya mbee ndũkanange mbesa. Ambaa ũkũlya interest ya kana. Nĩw'o kĩmwana wake wakĩa nĩngũtwaa ũkeke computer science. Na kĩthi kĩyĩka computer science. Ũikĩta ũkĩthing'ĩĩsya kĩke computer science. Na kyamina kyoka kũndũ ambĩĩa ona kinamĩte ungu wa ngalĩ kĩyĩseũvĩsya ngalĩ. Na tĩyĩkala. Na nĩkyo ũkwona kĩndũ kya mbee, we have very dormant degrees syĩ kũu nyũmba. Nĩkĩ? Mũisomethya kana, nao kana ka interest yako nĩ ya welding. Ndio nĩkasomie, nũndũ secondary, nĩwĩsĩ secondary ũsomaa a lot of theoreticals, ti practicals. Na wasomethya kana ku kethaa kesĩ kĩndũ kyu in theory mana. Lakini wale kamina form 4 wale ũkakũlya interest yaku ĩ kyaũ? Kana ku kayũka kaikwĩa nĩenda ũyĩka nursing. Ũikĩa iye, mwĩĩtu angania, mbona we mwene ekie computer science na nũkwona ũndũ endee. Isyaawa ĩmwe lakini syavika mbee iaka maka. Kwoou kĩndũ kyu nĩ kĩthũku. Kĩndũ kyu kĩthaa kĩ kĩthũku mũno. Okay, ũyambĩĩsya cyber ĩ, waĩle kwĩtha wĩna kyaũ na kyaũ? Ũyambĩĩa cyber, kĩndũ kya mbee kĩla waĩlĩte ĩtha wĩ nakyo, eka ĩ equipment sya kũ-equip cyber. Kĩndũ kĩla kya mbee waĩlĩte ĩtha wĩ nakyo nĩ skill. Do you have a skill of this thing? Nũndũ for one, mũndũ ũla wĩthaa okĩte cyber, 80% of customers sya cyber mayĩthaa mokĩte moke ĩkũnĩa. Methaa mokĩte ũmakũnĩe. Na minimum skill yaĩlĩte kwĩtha yĩva? Minimum skill. Minimum skill nĩ kwĩtha kĩndũ kya mbee wĩsĩ all the updated portals and how to go about them. Let's put an example, e.g., o yuyu twĩna kĩndũ kĩtawa passport applications. Ii sya online, right? Etha ndwĩsĩ customer nũkũlika. Nelo nũlika ũkekwĩa nĩenda apply wa passport. Wambĩĩa ona ta wambĩĩa ũkwĩa nĩenda ũkũnwa passport. No customer yambĩĩa ũsanĩw'a wosete kamera ũmũkũne, nake ekwĩa nĩenda apply kyaũ? Passport. No, no. You are supposed to have a minimum of at least a quarter, ama let's say a three quarter of the updated portals. Okay. Isu nĩ skill. No equipment ũleta kwĩtha wĩna ta kyaũ? Equipment, at least you are supposed to have, waĩlĩte etha wĩna computer sya nyiva itatũ. Ĩmwe isu syonthe nĩ sya kwĩkata? Computer ya mbee nĩ yaku. Computer ya kelĩ nĩ ya in case wetha na wĩa bulky wa mũndũ ũtonya ũkũtetheesya. Computer ya katatũ yĩthaa nĩ ya customer ũla ũkwenda ĩserve. Okay. Isu nĩ computers. Printer, waĩlĩte etha wĩna a minimum of two. Nĩkĩ? Printer nĩyamũkaa kwakya, printer yĩthaa ĩvw'aa ũndũ waona ngalĩ. Ĩamũkaa kwakya ũkew'a yakwĩa ndithũkũma. Mana? Mana. No yĩthĩa kĩndũ kala kekĩkie printanĩ ĩsu nĩ kĩndũ very minor. Na nĩkyo kĩtumi wĩw'aa tũyasya, cyber ũivingũa cyber, kĩndũ kya mbee, either wĩ skilled. Na more, either wĩkĩte kĩndũ twakĩtaa repair and maintenance. Nũndũ cybers wesa ũnoivingũa cybers, na wĩ depend andũ mũndũ wa kuma nza, oka kũrepair machine. I mbesa syonthe syanangĩkĩaa vu. Nũndũ kwakya nĩwamũka ũkakwatya machine. Computer, ũkona yakwete blue screen. Yakwete blue screen, wĩsyoka nzola tipo. Nayo ĩsu maintenance nayo ũsomeaa va? Maintenance no ũsomethew'e college. And after wamina ĩka packages. School ĩla weekĩa packages. Etha vena mwalimũ mũseo. Nĩvethaa na certificate of repair and maintenance. Ũkamĩsoma for one good year. Ũkamanya how to repair a printer HP, how to repair a printer Epson, how to repair a computer. No kwatia? Syĩndũ ila sya computer syo mbene, ũketha wĩsĩ kĩndũ kya mbee, the skill, ũketha wĩsĩ kĩĩ, nona kyeekania ona aĩlĩte kwĩka ona. Ĩĩ. Alafu nĩũkũlya ĩ, equipment, wasya walĩtha wĩna computer na wĩna print, alafu macustomer manene ma wĩa wa cyber nĩ aũ? Most of the customers methaa nĩ athũkũmi ma serikali. E.g., mwalimũ. Two, county official, county workers. Nakwatia? Na ala angĩ matonya kũnengange wĩa mwingangĩ. Yu kũi lĩu. Na andũ aa matesaa masandũkũ ma maiti. Asu mekawa ata cyber? Asu nĩmaũrifaĩaa customer sya program sya mathiko. Oh, okay. Asu nĩmaũrifaĩaa. Okay. Na nĩũkũlya ĩ, challenge kĩla kĩnene vyũ kwa wĩa wa cyber nĩ kĩva? Pesa ũkwasya ũkatũmĩa mũndũ wĩa na ĩkwĩa na asante na ĩthi. Challenge kĩla kĩnene kya mũndũ wa cyber ũtonya ĩtha wĩ nakyo, no kĩtonya ĩtha kĩtonya ũkũlikya mathĩnanĩ. Kya mbee nĩ kwamba ũlearn the customer ũla watonyeleela vaa eenda kyaũ. Nũkomanaa na customer ũkĩte cyber, lakini customer ũtũmĩtwe. Atũmĩtwe kyaũ? For an example, mũndũ aumĩla vaa wĩw'a ũkũlya ĩ, hii unaweza edit? Na kĩla wakũete ndũka wĩthĩa akwete good conduct. Na ũyĩw'a wĩ skilled mũno ta Alex. Ũiamũa kĩndũ kya mbee kĩĩ no nĩ edit. The next thing wĩthĩa serikali ũngamĩte yonthe mũomonĩ. Why are you making a forgery? Customer angĩ ayũka ikwĩa mũndũ wene mũima mũseo, mũthũkũmi mũima. Ayũka ikwĩa nĩenda, hii unaweza nipindulia tu hapa, hapa kidogo. Nake atũmĩtwe kuma Kenya NEC, akwete certificate ya form 4. Aikwĩa nipinduie kaindo kaa. Kĩndũ kya mbee nĩweyĩthĩa mwakinĩ. Kĩla kĩngĩ nĩ kwĩtha wĩna integrity na wĩa waku. Integrity na wĩa waku nĩ ata? Yĩla weew'a customer mũũkĩta ũneena simonĩ, nthũkũme no indũmĩa. Vau wĩthaa ũkwete maana ũvĩ. Nũndũ nĩ ũmũtũmĩaa na i mbesa akalea ũsyona. Ũndũ twĩkalaa tũilyĩ nĩ tũma mbesa ngũthũkũme. Aema ũtũma mbesa. Aema ũtũma down payment. Tũmĩtaa down payment. Yu for an example, o yu nĩwew'a customer wangu nĩ simũ na ambĩa nĩmũthũkũme na ndimũtũmĩa simũnĩ. Kĩndũ kyu kyu nakĩthũkũma nĩkĩkĩa watermark. Ũkethĩa kĩ print ti kĩla ũkwendaa. Lakini namũtũmĩa kĩ watermark ĩsu akĩta ũkĩpĩtĩa. Nĩkenda yu atũma mbesa. Nĩkenda atũma mbesa nĩmũtũmĩe kĩla original. Kwa isu nĩsyo challenge ila nene ilĩ. Ĩĩ. Okay. Alafu nĩũkũlya wĩa ũno wa cyber ũkũtethetye ata? Ai, wĩa wa cyber nũndethetye. Nũndũ ĩsu nĩ myaka, tũmĩte myaka 10 down the line. Kwa tata vyũ ũtethekete ata? Nĩndethekete mũno nũndũ, for one, nĩyo yĩthĩte yĩ my daily bread. Paa ĩvo nĩĩsaa, paa nĩvo family, ngaka kwakwa, ngatwaanĩa vaa, ngaya syana syakwa vaa. Na wanzisya health yakwa ndĩkwonany'a kana vaa vayumaa 10. Nĩvaumaa o kaindo. Ĩĩ. Ĩĩ. Okay. Ve kĩndũ ũtonya kwasya, nathooie kĩndũ kĩĩ keka ti cyber ndĩtha nathoo? Nĩ ngalĩ, nĩ vuloti. Kuma vaa kwa cyber? Kuma vaa. No, nĩtwamanya. Mũthenya mũseo vyũ, mũndũ wa cyber no ta atonya ũthũkũmanga ata? Kĩndũ kyu kĩania kaũ. Nũndũ for one, ũmũnthĩ nĩ ũthũkũma o 15,000. Ũnĩ wathũkũma itano. Kwoou mũthenya mũseo no ũvikye 15,000, no mũthenya mũthũku. 15. Mũthenya mũthũku. Tyo tindo vaa makathũkũma silingi 800. Thank you. Nĩ mũvea na nũndũ ũneenania naitũ vaa Mũtongoi TV. Aya. Mũno mũsyaĩĩsya, kĩĩ kĩ kĩlungu kya Wĩa nĩ Wĩa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, naneena na Alex, ũla ũkũnaa wĩa wa cyber nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩtawa Stephen Mwema, twamba ũthi ũthyũmũonĩ vanini na twasyokethya, nĩtũkwĩthwa tũineena na mũtaalamu wa viasala nĩ kenda tũtanyũke maũndũ ma ũtandĩthya. Twĩthane.